Ha 'ta begoù lipous ha begoù lichous dreist-holl, rak hirio emañ Leila ganin er gegin. Ha degaset em eus dienn fresk dezhi. Ha 'ta chef, penaos eo? Mont a ra, distinguet? Gwelet 'peus, degaset 'm eus dienn dit. Met homañ un dienn 35 30 druzoni ha toare a-bouez evit rekipe ouzo. Ya, ar muiañ a druzoni aesoc'h da sevel an dienn. Ha peseurt rekipe peus c'hoant kinnig deomp? Pufoù krakilin gant dienn chantilly. La peu peu peu. Ha petra zo neuze 'barzh ar rekipe-se? Ba, da gentañ tout an dienn, sukr, vioù, vanilh, bleud, amann, Dour, laezh ha suk kasennad. Leila, gant petra vo kroget? Gant ar grakilinenn. Ha petra eo ur grakilinenn? Ur grakilinenn a zo un doare toaz da lakaat war ar puf. Ur wastelenn. Ya, ur wastelenn. Okay. Petra zo 'barzh? Neuze amann 100 gramm, suk kasennad 100 gramm ha bleud 100 gramm ivez. Setu a lakaat da dreiñ. Ma. Mat eo. Hag e lakaan aze? Lak e-kreiz. Tout quoi. Tout. Da vi raska tout. Etre Etre div follenn. follenn, setu. Ha bremañ 'mo d'ober stummoù, enfin troc'hañ en diabarzh. Mo-se. Just roudoù. Adlakaat a reomp an dra-se. Ha lakaet e vo er yenerez amzer ma vefe peu près kalet an amann en-dro. Ok. Ben, pufou. Ar pufou? Ben ya. Toaz ar pufou, neuze Toaz petra, ar gant pufou. petra vo graet? Ben, Lakaet e vo al laezh, an dour, ar sukr hag an amann da dommañ er gasodenn. Ar pal e vefe teuzet mat an amann hag ar peurrest a vefe o virviñ quoi. Ok. Allez, mat eo. Ha bremañ e rankomp lakaat Bremañ, tout. pep tra d'an taol. Bah Kemmeskañ bremañ. Kemmeskañ bremañ. Arabat chom a-za pe n'ouzon ket. Kea. Ok. Arabat kaout aon. Pouloud a vo pe ne vo ket? Pouloud e penn kentañ, met war-lerc'h dont a raio da vezañ un toaz en un tamm. Ar gluten eo a zo... O tarzhañ? O tarzhañ. Ah, met dont a ra da vezañ, ya. Hop, da dommañ en-dro, sell. Ha bremañ o vont da lakaat en-dro da dommañ, da, da, dommañ. da skarzhañ kuit tout an... Tout an dour? Tout an dour. Ober a eo ur voulenn, ma Ok. peus c'hoant. Ne bego ket mui d'al loa. Pa, pa zio mo-se, se dalvez eo mat. E-giz-se, Tak. tak. Hag kemmeskañ un tammig evit ma vefe ket re domm. Dal m'omp o vont d'ober un allumet-vioù gant ar... Teler din amañ lakaat re e-giz-se. Setu. Ha bremañ kemmeskañ. Ze aet evel cheñchet ar vioù zo aet e-barzh an toaz. Se dalvez e c'hellez adlakaat. Ar pal eo e rafe Ur beg, ur c'horn, ur V ma peus Ur c'hoant. V, ya, matre. Hag se dalvez emat. Bremañ ba lak er forn. Pet derez? Kant dek ha 80, 40 munutenn. Petra Lakaat a ran? rez an dienn. Er volenn? Ar volenn, ar suk, ar vanilh, ha mat pell zo. Tout? Tout. Neuze, Oh là. leuniañ ar foñs, ober an dro. Hag aze lakaat ar rez ar pezh peus c'hoant ma ma peus Da c'hoant hini eo. ober unan. Da hini eo. Setu. Chom a-za. Setu. Ober ur gest. Hey Eh, N'omp ket fall. Lakaet em eus suk da ober brav. Et an eus ket graet Ya mat. Ya re mat. Me ne Petra graet? N'eus ket moaien lakaat tout Tennañ a ran an tok. Ha drebi mo-se là. Hop. Ya. N'eo ket fall memestra.